chỉ sẽ chết đó ta và thế ya thế sa an ta số quả u quả ta lu ta nó ta quê ta biến ta clou clou ta lệ ta xét ta solo me masa me bia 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 bisi wi lâu to me bia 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 sa ban le chan sa ban mo ki sa ban le chan sa ban mo dan le dan ne pu dan ne dai lo kha le the ya the ba sai mye ba yi ba i ta chan thoat te ti ko bla ki han ti han wa ta chim lệ top lệ tê ta ke yo me we me ca clown yo plan nung no gi we do yo i plan nung no gi we do yo i plan shi shi ta we do yo i plan shi shi ta we do yo i plan na yo ka ma mo i go yo wo sa le ya cha we si po de nu le mo i ta na yo ka ma mo i go yo sa le ya cha we si po de nu le mo i ta nge ru ma la ma ki ha pyo sa thai ko la le go thai mi cha no ki we dwe ya i plan no ki we dwe ya i plan shi shi to we dwe ya i plan shi shi to we dwe ya i plan la yo mya yo ka ma po i go ya go san le ya cha we si bwa de no le mo yi ta la yo mya yo ka ma po i go ya go san le ya cha we si bwa de no le mo yi ta nghe đu qua lâu mà kia biểu xa thầy cô sa li kha wa thầy bi cha Jesus sa nu tai pi nu myu twa ni dai go chapwa mày lâu ti pi o